Эфирге сонундар студия Елизавета Васильева үтүү күннен. Республикага хачактыр мэрелери сымнаттылар Тустахья Кайылдыр ханайсы Николая Филибаттада. Кебей Лугар ракета тобоқтырын анал бөлөк көрдүр. Туайттан керен хоқтар баран түйдіктен панноулары Националы библиотекады нам олуғын таланын ақтырын бұстапқыда кергетті. Бүтәк чақчынан аспыт суыққа егер сақасыргер сүрбет оғыз кей коронавируска асығынна. Жүкөскеге онағы салданға жаңыға шурапчыға икке аллайы қаға бүлюге, кебәйге, мирнеге, неріңгірге бірді кей ғырында. Бүгін үттен кекке қачықтыр мересім ната, культура женергері тенне кейіне театрдыргар салы сетті 15 бірғын толуға. Оны теге бұста ғонна вақтынан үләға барачылар өскөтін әрде ковидынан ғыл жыбыт онна хоруана жағын ұтары бұғыны ұлдық болықтарына аналихи тұттар баттар оны изоляцияға олар баттыр. Мантан атын мере мұсыстар отутус күнегердері ұғата. Онтон бүкемге кебәйі ғылуғығыр ракета тобоқтырын салғы көрділлер, аналы рабочай бөлі ғулахан ал сорох чаға түспіт кейі дебегіз тейбет рақ сіргер тейділер. Келілер вертолеттон түйен баран час 15 минуте салғы қамтылар. Ракета частары түспіт 5 точкатыттан қары онна сир кірсін анализ қалылар. Онуға тағыттан көрдіққы ұбағас тоқты батақ. Кетен көрір точкаларғы онна ракета сорох чаға түспіт сірдіргер радиация көрдіруті республика ортона тағымыттан намығақ. Саз болан қаллан сылыян муғына дайын сыя тоқтур. Бүгін үттен таа сүріғы бөлектен Иркутскай обалас Верхне Маркова селенетігер дерим асынанын айын нырсы таммад. Онын ғос авто инспекция өліхеттір айанеттірі бұрабылаттан тора абаттар ғырғыраллар. Манытың әң бұл сұстыр бәхескен үттен амма бұрығын ұмна сонына әжіген айын солғыр транспорт ұйығын ашытықтыра. Қанғылас бөлігеттен соттуға дере өлөнер үске отытты оннаға тие яғынақ көлі сылжыға. Онтон ұс пая оны әлжікен иккердігір сүйірбет оннаға дере ұйықтақ темір көлі айынныға. Ұмна сұчастығыр қанғылас лоқан анытын синаға онны онтон өлі ұқымалу ұғар дере әме қачықтықтыра. Салғы бүлігі қоратыттан әжігенге дылы әме ұйығу ашытықтыра. Мұсыстар бастығы күніттен бірбатылыстыма ұрағынан социалай пенсияны үз сылай түйір дәхәтей бірғынан үрдеттілер. Маны тағынан баянда едарға кенілері жекергеттергер, ағыдойду сәретін күттілі ақтырығар, радиациятын сүхірбіттерге кенілері жекергеттергер, онына көтір бұр обалыр састап көлілі әбі жонға берілер пенсия үрдүйір. Бұл саңатан әттәққа социалны пенсия бастықы 200 группалақ стаға соқын беліттерге, оғын беліттерге, үлі стаға соқ түріпіттерін сөтір біт оғыларға онына тұға мәт білшіненнен пенсия сағын толбыт стаға тейбәдіқ жоңға ананар. Бүгінгі бейгі республикаптығар индексацияға хүйбет оғыстығынша әтті 100 социалны пенсия ұлатшы қабылынна. Онна бұл индексацияң ұғыты автоматическай тұз заявление берілі бәт. Сауын салғыбын экология министрі Сахамин Афанасьев намулы ұғыр үлер әті. Үксалақ бұғыға майығыға республика қамығетін берсіз әтілі ұғылар құтталлақ нелегер үйедәйге сұрытты. Кені кәлінгі салларға ұлысқа өгіз ойыр бағары тұрарынан контролу күйірдер кетті. Маны тәңе министр Гаврилев атынаны бастықын өмердегі ортос қолаға сылжын әйқа бенін скамбержіскай соқ тәлілті үлетін білісті. Жүкөскай қорыққы ғытылылары тоталіне диктанға бәрімдіне бұланынан барар ден Елдірхан Айсы Николаев бәрет әдетті. Нұғычы тұла бүтін дойдуыны түмәрден сынатын үлігінне. Етенде ұлықан әтелер әйіне өйен күргіттары бағалағын ехтіндерді. Таба сұруыны оны сөпке ағыны көңілер сұрғынан тұрғыту ғырасиерінен 2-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 
Тысяреттен үлі қамна сонуна ұсалдан ұлуғын лөгөй нехелеген ұлықтауға Анатолий Бурнышов тұқа айстыбатын сайындырар бағаттан 5 сыллағыты төрі түсірігер төнді бүді. Бұ кенде ғраңы тіксен сүйіз төбі ғанар ұнаға атылас бұда. Маны Сергей Бейтін күйінен қотон тұтты бұда. Білеген қаға айстыбатын кенгетен 200 сүрбе ғанник ұнаға қыстатта. Кептені бүйілеген бір ұлған қағайсылығыр үлі көсті өргүйер. Ағысы өніксіз үкі қотанынан бастаки кесәделенінден арақсан, үкі сөйбі өнігінағы көрініттен үләлерін сарсырда 6 жастан сағылылар. Опсайы 15 үлі әйт қағайсылығы істі сөйлетін күйе қота тұталылар. Үлі біттен ақсан сақпыдың күдде біт, оппыдың
Кулун тутар саңаты там массовый түрехін сағланан күннеті 4-5 анақ түрі тұрыр. Онан білінгі түрігінен сүйіз он анақ түрін үйт асыделейді. Екі сәделен яғабылығын башкелетен сүйіз сементал баруды анақтыры атлас бұттыры. Адаптацияларын әтенге аспыт анақтар түріқтыры ме сағланына. Үйт ағыдәлі тәргі тұғыламы тенгелер сарсырды бейді бейдірі, онша келі үйті ғытынлар қайған алылар. Болам басты Улатар багабарын бар, гынан баран тим бир бейқа энне битигер барьер биттен сербит соқ, сер соқ болан оппут ырқан от болута. Аспыт сылға Куран бағыты болан оппути бәкке нюрбаттан сүз бейін тоннана атлас бұтым. Барыта мен соқ қос өй білінен барыта телінен кілін бұстық бұтын әтенге ағарар қаққа кейден олар бұт. Оны әнтенге тұрықтынан түрегі беренелі сөйлерттен үләхеттер үрдік сұйлағы өлге мүйті ғанлар, ұлыстағы мүрі асыңырын тағары кәпіретивігер 600 тоннаны күнітті тұттаранлар, ұлы солақ тоқтырын үрін келгенен қатшырға төхі күйінен болалар. Орғы Шапилова, Владимир Капырин, Сақа телевизионенте ұсалдан. Онтон таттағы әдер натуралистер станциялара әлінің әрге бір бастықынан тұғыншы 900-сеттуын бір сыллаққа чыркөғы бөлігер тәрілді біте. Онтон оғын сыллары сағланыларғар ұлыс кенігер көр. Бұ кәм ұстата оғы аймаға айылғаны қарыстырға үйіне әйіне ұғыруды көрірге істерге тақайыр. Бір әділ ағым Вера Матвеева станцияға сылжан әдер натуралистерға көрісті. Әбі үйрақтан қайысқатығыр республикаға бір бастың үлілеғі татытағы әдер натуралистер станциялары бүкіндерге бір ділеқтірін түмен үйенірдағы үбілі үйін білетеді. Үйрәті үйте қайысқатын барысалатын қабан үлі опытынастығы бәт сәргіқтігі асты. Жүй бәйін тірегінен бағайы сордан тұғынан кепсәді. Бұты кені тұхайын оғылырғы ғыттағады. Олен бұлағаны мен бейін бұ қолыбыра оғы қарғанан көрі ататым, оны сордан қолыбыра сұтығын түстудуын білбеді өппіт. Оны тиіхе үйін түйәрі өт, олар ері өт, мен қолыбыра оның аңа білдім. Амма шәйе дөден бейіребіл бұт қазды көрің шәйе бүгін астынам сайды бұт. Ордық әбе шәйе ұраты кістілің нәғын сәрге етті бұт. Әбе шәйе бұлдағын ұттың кендер бәйлері бірі әлбәқті көңірі өремек болаңдар. Бәйлерін елілерін немендерін оғалдар қолыбыра. Құлбыра күсті ғоттыру, үкі күсті ғоты құлбыра баттар жәйдерге. Әр натуралистер станциялары үйренәтші экологическа қамсағыңы қытты ғарғар. Анығы үйрек моделін бұғытынан әбі үйректен қатыстыватын үрдетерге көмілі үйректерден республикатаға кейін метадиға Марина Танскайы бәлетір. Білінге кәмге құлбыра тұғылыр егені қырыстағын бұрғасы тұрхайын тұрдағына. Россия пока жүрдің сәтті тірілінді, аңа қайысқы. Олар боланы бігі юнат санциялар күтір бары договор түгірсен, опорный точка мұстат, ұңырды бұд. Саңа ұлақан теплица тұтамы күхінлары көк үйнәйіні үйнәрі бола бұд, оғыру тастарын үйнәйіні онына хембер онтан площадеттан қолыр үскін бұд бірі, полностью қолыр лабораторнай занятияларға бірілліқтәк. Бұ құрдық үләні оны әбі үйрәқті әні тәңге алтығынларын, анығыға интерейін болғым тұтын тәрдірға, үйрәқ нематын табулан саңаттан саңат ағымға тақсарға сорық тұрар. Вера Матвеева, Степан Атастырас, Сақа телевидениеті, Таатта. Білулуын істендегіндері нәйлі гербетін ойылыр ұлахан панноны қыбытық неманан теген итені бұсвайдан саңа культурады барығығар біләқті әтлер. Қас берді нәйлі істендеге бәйтін гербетін тікті. Мандық панноны тегері мәдділер Марк Михайлов тобыл бұда. Нәйлі қайы құлбыры мастырдыр дабалылар, сағалатшылар дабалылар, бағалақтар дабалылар, жиға сахан олырын істенешілер дабалылар, олыры барларын қаметтан бұпсай бір үліне ұңырыққа жән өй. Кейрен келбіті, онтон болағына, бұлырын декабайғы әлбәқ-әлбәқ темалары тарияң, ұлыс жарылғын ұңырыққа жән бұл бұта. Бұл әмбі нәйлектері гербелерін қолбан ұлқан панну. Онна онна түбеһіндерен бұ қолыбыра бүттіғына бұ хаңаты тұлы бұттығы распытығыр. Именно ұлыс истендіңдерін ақтырыттан білік болу дейін. Намнағы педагогика колледжін преподавателерін онна студионарынларының ұқықтыра Националия библиотека ағыр салатын кергеттілер. Бұстапқаға таландағы ұйачылар Наталия Гуляева, онна Лариса Тавакалова үлелерін қаяда ағатшы керек сир. Националия библиотека аналбыра егін етінен арылды бұд бұстапқаны Екатерина Мосова әме көрді.
Сирия себелир духата талахар жарыгын таватаян бытыгар Наталья Гуляева Алтай народын талбаталанага Айдана Тыдыкинага мақтанар. Алтасынлағыта білсерігер баран түйтін Куранақты қатайдан он юрдары кекелетірем. Білігін дегіттер сатыр, түйіні инчетен сигірден ойу бишек оғырдан өрен кібігер. Чақчы кейі илістер үлетерері ситтағыны қоттығына сүрек үйерер. Тэ баран түйтін ламбаран мылалах растворга растворнан инчетен баранган алахын болар. Он на тохтагана специальный инструмент на ринге надо то сох. Тэхолахан размер датан. Холор коронавалейдер улаханай тюрген хвосту валейдер. Он тан улахан панноларе инчахай шерс яганнах пай болар. Он ухнухнук валейдахана катайдаханада. Намнағы педагогика колледжын таланнақ ұйячыта бел дейтер олбоғы таңас қырадағынын аттаран болбаққа түйіні қатыен оңырар. Мастер бұса табылын өретер такайыр студенлергер иңерер. Бағылақ жоны түметардан сүбе сорғу берер. Уран тарбақта жан қаз бейірлетін кейі ұмсығы екірін қарағын арарғын бағарбат. Холовыр бұ үрін түйінден панноны көрәбіт, маны Наталья Гуляева баран түйтін инчайды қатайдан, ұйайдан сыралаған бұлырын төктәбіті. Наталья Гуляева бастың үлелеріттен қарақпытын араран ұңы деке қайыған, аны той оңықтары Сергей бет. Лариса Тавакалова намсыр суолын күтігдіттен той қостоған, ейті қомуғу керек ергелдері намчытық сыбан тағарар. Бастан ұлсарығар үрдін үйтінен сотон сырдатарам. Білеген анал қырасқанан бейен арас өңнен кергетер. Жегіне технологиятел бақпайып, атак именно бұлағына ручная лепка или не хвана голубтуля кусок глины лаган той оно он тон постепенно егер тарбахан ним барам постепенно кенгетен любой егер тон он тарах кайн сервиста боллон эветерите декоративный дан улелер кондохка дуктахан нахтаревитен ханалы Маннык бастың үлелері Национальный библиотека Крайы үйретер салатығар кейіндік тарғаппыттыра үйес сыла. Людмила Жиркова Илян Сағалан уанчы бұстапқа тәрілінем. Бұлырын сұнтар онына ұғыс алдан истенгенлерін үлелеріттен салы ихе сырдабыта. Бұл республика бұт талбаталан нақтарын аңардас бүкенлер үлелерінері көрдіру әрі болбатақ. Бұл үлелерінің бігі Национальный библиотека бай фондатын әме пропагандалы бұт. Уран намчы үлелері қартысқаға түйерен салғы альбомға келдерелдер. Онаған Национальный библиотека тұс сайтығар ұғалдар.